Good morning mga master. It's fishing day, master. Master Rudy, may huli na. Kami wala pa. Si Paul nandun o. Hiro pa kami. Maaga pa mga master. Yan, meron na master. Uy, dali. Putas, sayang. Pamorde. Ayan nga. Jamparan. Tanya dengan si Django, meeting kami lah. Bale air, pika kuan, soba lang, kita lang to. Kaya ganito air. Ini pere bolte. Tinggal lang mo solo kay mo kita kay auto. Wah. Good morning mga master. Fishing day tayo mga master. Wala pa akong huli, master. Oy, meron na, master. No. Tali pa. Wala na, nandiyan pa yan. Nandiyan pa, master. Nandiyan pa? Para nandiyan pa. Mahabol pa. Sayang. Nakawala, master. Mukhang maganda, master. Nandito sila. Dinadali. Aluga pa rin. Kaila. Hindi stick. Pwede. Kainggit si Poco. Alea. Uy. Malagapas. Good size. Hindi. Malagapas pati. Hindi malagapas. Yatraga kayo. Ragaw. Dali. 1-0. Ragaw. Yun. 1-0. Piston tayo, master, oh. Kuray on. Kuray on. No. Sino may gusto? Wala. Release. Kuray on. Release natin, master. Kadutungan. Laki na, oh. Kadutungan si master. Piston. Master. Piston. Kadutungan on. Dali. Kumusta? Lang. May huli na? Wala pa. Meron yan. Madami na huli. Wala, isa pa lang. Dali. Ano yan? Uy, lumalaban. Tara. Uy. Lumalaban. Lumalaban. Anong isda ka? Hindi ka na dito. Uy. Lumalaban, Sarah. Parakito. Dali. Dali, master. Sarah. Good size.
Dali. Dali. Sarah. Lumalaban. Yun na, yun. Ano yan? Tara. O hindi, ganun pa rin. Tara. Tara. Hindi, Tarakito. Yay! Tarakito. Dali. Ayun. Na. La. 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 Yan na, yan na. Record pa lang. Yan, yan, record pa natin, record. Yan na. Hindi ko pa tinanggal, meron na. Yan na. Uy, ano yan, Sarah? Hoy, Sarah. Ang laki, oh. Lumalaban ng si Sarah. Yeah. Dali, good size. Tarakito to, master. William! Tarakito! Na, yan na. Uy! Ah, Bukaong. bugaong! Bukaong. Bigan! Puta! Hindi bukaong na undo. Bigaon! Bukaong na undo. Dali. Pantay master, piston. Ayun na. Uy, lumalaban. Uy, woo. Ter. Dali. Sarah. Sarah. Uy, Sarah, grande. Sarah. Tragaw kat limaster. Laro mga kel. Landot ba dyan, no? Dali, iston. Ayaw si master, oh. Fish on. Iston. Pero di, oh. Depan pa. Dali. Square piece. Piece on. Carabao fish. Jutay si bingit. Jutay bingit. Bison master, bison. Dali. Yan, oh. Oh. Malaga fast. Good size. Malaga fast. Yung mga master, oh. Dali. Paborito ni Master Ramil. Malaga fast. Favorite ko. Dali. Yara. Kutya. Pante ya. Kya. Patro ka. Kutya. Kya. Tara master. Good size. Good. Sige master, hitok. Dali, hitok.
Gali. Oh, oh, oh. Good size. Baila. Gondi, Gondi. Loh. Wow! Yes. Rakito. Yes, yes, yes. Yeah. Real. Bela, bela, bela. Real. Good na good. Last cut, master, last cut. Uy, malaki. Rakito, master. Ha? Multing bistikat, master, oh. Ito, purto master. Puwerta, master, oh. Bigat, oh. Bigat, oh. Ano yan? Masarap mo dito. Sara, bigat, laki na, Sara. Ay. Sinesolopin kasi si. Nice, eh. Oh, wow, oh. Malaban talagang Sara, oh. Grande master. Uy, good, good na, good na, good na. Yes. Woohoo. Last catch pa kayo. Last cut. Huli ka. Aram, tata. Oo. Hindi, huwag kayo. Wala na, uwi na ako. Dito on tayo, master. Marami na tayo, master. Last cut. Good. Good, master. Last cut. Uwi na. Uy. Hindi na, master. Sobrang init na. Sabi sa Master Rudy. Uwi na kami, master. Kami nag-zero. May isda na. May pang-ulam, may pang-sabaw pa. May pang-ulam na may pang-sabaw na. Shout out sa inyo lahat, mga master. Shout out, Master Ervin. Master Ervin. Isda na. Master Etzel. Shout out sa mga master lahat. Sino ba? Si Master ano? Albert, Richard, shout out sa inyo lahat, master. Joey, Sir Joey. irinda ta. Renda muna kami. Uwian na. Uwian na mga master. Uwi na. Ingon na. Sabihin mo na, uwi kami. Uwi na kami. Kaya, paldo na. Paldo, paldo. Ay, sabi ka. Paldo, paldo. Hmm. Yun o. Ang dami, siya ba? Sobra pa ako no? Ito halos si master. Paldo, paldo, master. Oh. Sana all. Paldo, paldo. May bugaw mo sa mga, ano? Bugaw. Dipsy? Dipsy may bugaw. Para sa pusa. Nice. Nice. Paldo. Master Rudy. Master Rudy, Master Rudy. Meron yan. Hindi yung problema. Check 500. Si, pero... Oo, may pamasahe. Senior na. Oh, Master Rudy, oh. Demon. Kaya mong tinwali. Paldo. Solid. Piston si master. Uwi na kami, mga master. Kami nag-zero. Paldo si Master Rudy. Nang Okay na, libre. master. Ngayon lang ako mag-upload sa ano, YouTube, master. Libre pa si Master Rudy. Busy ako. Libre pa si Master Rudy. Paldo, nakatribali eh. Bali. Paldo. Okay na, mga master. Paki-like and subscribe ang video natin, master.